Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Александр Бекузин. Вакчияк али валтӥсез сярысь. Удмурт Элькунысь ветеранъёслэн огазеяськонзылы 30 ар. Солы сӥзьыса туннэ Ижкарын сӥё-дано ӧтчам люкаськиз. Отчы шаерысьтымы арлыдоосты сӥлы карыны лыктӥзы элькун кивалтӥсьёс. Секыт югдур кылдэмын нюлэслэсь ваньбур поттӥсь предприятиосын. Соин валче кӧня ке сюрс адями ужтэк кыльыны быгатоз. Малы сыӵе югдур кылдӥз но кызьы сое тупатоно? Куартолэзе Удмуртиын Россиысь йӧскалык театръёслэн «Театр и дети» фестиваль-конкурссы ортчоз. Со кык этапен ортче. Удмуртиысь коллективъёс пӧлысь устоосыз быръемын ини. Наркотикъёслы пумит. Туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв наркотикъёсын нюръяськонъя комиссилэсь кенешонзэ ортчытӥз. Ӧрилэн ёзчиосыз нырысь элькунамы наркотикъёсын герӟаськем югдуръя мониторинглы йылпумъянъёс сярысь вераськизы. Соос сярысь ивортон лэсьтӥз кун пуш ужъёсъя министр Александр Первухин. Собере вераськон мынӥз наркотикъёсты нюръяськонъя программалэн быдэсъяськемез но туэлы быдэстыны пуктэм ужпумъёс сярысь. Программа улсын быдэсъяськись ужъёс сярысь ивортӥзы куд-ог министерстволэн но ведомствоослэн кивалтӥсьёссы. Удмурт Элькунысь ветеранъёслэн огазеяськонзылы 30 ар. Солы сӥзьыса туннэ Ижкарын сӥё-дано ӧтчам люкаськиз. Отчы шаерысьтымы арлыдоосты сӥлы карыны лыктӥзы Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв, Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев но мукет кивалтӥсьёс. Люкаськемъёслы вазиськыса, Александр Соловьёв пусйиз: улосысь экономика но мер удысъёсысь ужпумъёсты быдэстонэн но сэрттон-пертчонэн ӵош палэнэ уг кылё мӧйыослэн вазиськонъёссы. Элькунлэн кивалтӥсьёсыз ветеранъёсын ялан пумиськыло. Табере сыӵе ужрадъёс ёросъёсын но ортчыло. Зарни фонд, шуиз шаерысьтымы ветеранъёс сярысь Владимир Невоструев. Со нимысьтыз пусйиз: макем бадӟым интызы арлыдоослэн пиналъёсты но егитъёсты будэтонын, соослы шонер сюрес возьматонын. Ачим но ветеран табере, но мон аслэсьтым удысме нуисько. Патриот мылкыдэз пыӵатыны егит калыклы. Патриот ужез нуоно на базе, учкыса, кызьы асьме кунмес, асьме шаермес утизы Быдӟым Атыкай ож дыръя асьмелэн фронтовикъёсмы. 30 ар талэсь азьло, совето вакытэ ай, элькунлэн кивалтӥсьёсыз юрттэм улсын, ӵапак ожысь ветеранъёс кичӧлтӥсьёс пӧлын вал шаерамы арлыдоослэсь огазеяськонъёссэс кылдытыны. Соос ик нырысь-валысь кивалтон биньгозэс киязы басьтӥзы. 30 ар ӵоже вакытъёс чутрак воштӥськизы. Нош ветеранъёслэн кенешъёссы нокыӵе шуг-секытъёслы ӧз сётске, ужазы кужмоязы. Мон ужасько вал заместителем председателя Совета министров. И создать каримы та организациез. Тань 30 ар луэ ини. Отын мон всё член президиума али, комиссиез возглавлять карисько. Арлыдоослэсь ужпумъёссэс быдэсъянэз ветеран огазеяськонъёсысь азьветлӥсьёс юн чакласа возё. Мӧйыослэсь улон-вылонзэс узыргес, тунсыкогес, шулдыргес карыны тыршо. Ветеранской организация милям кужмо, 44 первичной ветеранской организация, 5000 палан пенсионеръёс, ветеранъёс районамы. Вот, ваньмыз соос пыриськемын тӥни та уже. Элькунлэн кивалтӥсьёсыз оскыто, азьланьын шаерысьтымы арлыдоос сярысь сюлмаськон кужмоялоз. Быдӟым Вормонлы 70 ар тырмон вакытэ ожысь ветеранъёслэсь но соослэн пал кылем кузпалъёссылэсь улон интызэс выльдон кутскиз вал. Татчыозь элькунын 2840 сертификат сётэмын ни. Та дыре кулэяськисьёс 47 мурт. Одӥг фронтовик но 46 песянайёс. Соос понна элькунмы федерал бюджетысь 58 миллион пала манет басьтоз. Юлия Александрова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь ог 40 трос этажъем юртъёс, нылпи сад но куинь школаос туннэ шуныттэк кылизы. Шуныт сётон гумыос пасяськизы толон, но ӧнерчиос сое туннэ гинэ шедьтӥзы Вормонлы 30 но 6-тӥ Подлесной урамъёслэн вож вылазы. Сэрыськем гумыосты шедьтон понна кык бадӟым гу гудӥзы, соин валче транспортлы мынон-ветлон шуг луиз. Сыӵе муген ик троллейбусъёс Металлургъёслэн микрорайоназы огдыре ӧз ик ветлэ. Пасяськем гумыос туннэ ик лэсьтэмын, тупатъямын. Ӧнерчиослэн верамзыя, тудву тужгес но кужмо ӧръяськыны быгатоз 15-тӥ, 20-тӥ оштолэзе. Кылем арен ӵошатыса, туэ толалтэ одӥг но ӝыны поллы тросгес лымы усиз, лымы шунам ву но тросгес луоз. МЧС-лэн элькунъя валтӥсь управлениысьтыз ӧнерчиос оскыто, тудвуэз пумитаны шаерамы бадӟым уж лэсьтэмын, вань кулэ луись техника дасямын, эскеремын, ёросъёсын но каръёсын оперативной группаос кылдытэмын, шуэрес учыр кылдӥз ке, адямиосты интыяны юртъёс вань. Та нуналъёсы элькунысь бадӟым шуръёсын йӧэз пуштытъяны кутскизы. Иж шур вылын эскерон ужъёс мыно. Татын ӧнерчиослы юртто беспилотникъёс но. Музъемлэн кынмемез азьло аръёс кадь ӧвӧл, ичигес кынмемын, соин тросэз лымы пыӵаны быгатоз музъеме. Ву уз кошкы, ваньмыз тыметъёсы, шуръёсы музъем быгатоз басьтыны. Кин ке уг но яраты дыр, кезьытгес но шык луиз шуыса, но милемлы тӥни со, милемды со буйгатэ, малы ке шуоно уйин кынтыса, нуназе шунаса, тулыс тудву кошкон ассэ ачиз регулировать карыны быгатэ. Элькунысь гуртоосты сюлмаськытэ тулыслэн беромемез. Шуак шуныт кариськиз ке, лымы музъеме пыӵаса уз вутты шуыса кышкытлык вань. Нош возёсъёсын бусы ужъёслы дасяськон дыраз мынэ. Али 85 процентэз гурт техника гырон-кизён ужъёслы дась ни. Кидыс кулэезлэсь 4 процентлы уногес люкамын. Солэн ӟечлыкез азьвыл аръёсы сярысь вылӥынгес. Котькуд гектарлы ог 13 килограммен удалтытӥсь сӧлалъёс басьтэмын. Тулыс бусы ужъёсты капчиятоз кылем сӥзьыл быдэстэм уж но. Толйысь юос азьвыл арын сярысь 20 сюрс гектарлы ятыргес киземын. Со уксёез но шыръяны юрттоз, чаклало гурт возёсъя министерствоын. Нош коньдон гуртоослы тырмыт чакламын. Ми пуктӥм асьмелы задача кизён удысозь 914 миллион хозяйствоосы, шуом, сётыны. Со задачаез лэсьтомы и туннэ со коньдон, ну, шуом, до конца апреля хозяйствоосы луоз. Секыт югдур кылдэмын туннэ Удмуртиысь нюлэслэсь ваньбур поттӥсь ог дасо предприятиосын. Матысь дыре соос кӧня ке сюрс ужась калыкез ужысь мозмытоно луозы. Малы сыӵе югдур кылдӥз но кызьы сое тупатоно, тодӥз Роман Вагинов. Кӧня ке ар ни Ува ёросысь Узей-Тукля гуртын фанера поттонъя цех ужа. Шаерамы со кулэ луись лэсьтӥськон материал сётэ, нош калыклы ужан интыос. Анатолий Трудолюбов нырысь бускель районысь колхозын ужаз, нош со пытсаськем бере татчы интыяськиз. Шумпотӥсько татчы лыктӥ шуыса, татын кема ужасько ини. И кошкылӥ но, всё равно обратно вуи. Мар ужаськоды? Ужасько прессовщиком, фанера лякисько. Если колхозъёс куашка ке, предприятие озьы потэ ке, калыклы всё равно уж кулэ. Кытын ке но ужано, пиналъёсты сюдоно. 2013-тӥ арысен та цехын бадӟым инвестпроект улонэ пыӵаны кутскиз. Выльдӥське тӥрлык, вуэ выль техника. Быдтэмын ни 300 миллион манет, шуо ужасьёс. Арендае нюлэс но басьтӥзы, но сое кораны туннэ уг быгато. Отын угось пӧйшуран заказник интыяське. Предприятие пытсаськиз ке, 500 адями ужтэк кыльыны быгатоз. Заказникъёсын, если даже тӧл шеде ке, кызьпу но со, пипу но со, будэ со, аслэсьтыз возраст кутэ ке, со усьылыны кутске ини, хлам но луэ тӧлын, сое корад ке в своё время, дак и прибыль но, государстволы но прибыль луоз, предприятилы но прибыль луоз, калык но зарплата басьтоз. Ми сое кораськом ке, ми сое мертӥськом, гырком, мертӥськом, собере ухаживать карком. Таӵе ик учыре сюремын элькунысь мукет тэльпу гыртӥсь огазеяськонъёс но. Ужпум герӟаськемын 11 заказникъёсын, кема кыстӥськись судъёсын но инкуазез утисьёсын. Ку со йылаз-пумаз вуоз, тодмо ӧвӧл. Югдур матысь дыре ӧз ке воштӥськы, таӵе предприятиос нюлэстэк кылёзы, соин ӵош ог 5 сюрс пала адямиос ужтэк. Сырьёмы, в общем-то, уг тырмы. На бездорожье одӥг толэзьлы всего кылемын на, ворттӥськом Кировской областьысь. Асьме тэльмы сылэ, значит, оформить карим, более 9 миллионов отчы вложить карим вал. И со заказникъёсын али, в общем-то, маке но вошли в заблуждение. Калыкмы нормально ужало, дышетӥм троссэ, в общем-то. Нуллӥськом автобусэн Уваысь но Селтинский районысь ветло, даже Кировской кильмезьысь, Кезский районысь, соин туж потэ вал со калыкез сохранить карыны. Снова дышетыны со туж бадӟым тоже проблема. Кылдэм ужпумез эскеризы инвестициосъя элькун кенешын но. Нюлэсэн ужась предприятиосын кивалтӥсьёс ивортӥзы кылдэм учыр сярысь кивалтэтлэн тӧроезлы. Юрттэт куризы. Виктор Савельев пусйиз, тэлез коран ужез дугдытыны уг яра, со бадӟым пайда вае. Но ӵектӥз выль амал, кылсярысь, государственно-частной партнёрство радъяны. Та ужез азинтыны оскемын инвестициосъя агентстволы. У нас есть предприятие «Удмуртлес», у которого этого леса достаточно. Вот здесь, в рамках этой коллегии, мы говорим о государственно-частном партнёрстве. У вас есть возможности получения там различных кредитов, у них этого нет. Но они при этом вам смогут обеспечить гарантированно лесом. Вот этот вот механизм, Римма Римовна, давайте совместно отработаем, а иначе так и будет. Там полуумирающее предприятие, и здесь не обеспечено сырьём. Гуртын таӵе огазеяськонъёс туж кулэ. Ваньбур поттэм, выт тырем сяна, соос озьы ик нюлэсэз выльдо, нош калыклы ужан интыос усьто, корка но черкъёс ӝуто. Роман Вагинов, Руслан Нуриахметов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуж нылпи садын выль сямен ужало Кияса ёросысь Удьяди гуртын. Кылем арын юртэз паськытатӥзы. Кылдӥзы крезьгуръя вӧл-вӧл зал но покчиослы кӧлон висъет. Табере нылпи садэ 30 интые 40 пиналъёсты кутыны быгато. Воштӥськонъёсты адӟиз Светлана Добрякова. Ойдо тазьы шудомы, ӟучо удмурт луомы. Мон пе удмурт, нош тон пе ӟуч, потӥськом магазинысь. Мар-о гулятӥськод? Чо-чо-чо гожтӥськод? Шуисько, ты что купил? Матвей Мазитов но Тимур Кузнецов — покчи артистъёс. Репетицизэс вӧл-вӧл крезьгур залын ортчыто. Сыӵе луонлыксы Кияса ёросысь Удьяди нылпи садын ог ӝыны ар талэсь азьло кылдӥз. Юртэз паськытатӥзы. Нылпи садын табере крезьгуръя зал но пичиосты изён инты кылдӥзы. Музыкальный залын милемлы со туж капчи луиз. Занятиос лэсьтӥськом по подгруппам. Ӝынызэ группамес татчы вайиськом, люкиськом группамес кыкло. И одӥг группаен татын ужало, мукет группаен, группаен ужаськом, всё равно воштӥськиськом. Инты кулэ бере, со ми ог-огмылы ум мешать тӥське ни, капчиен ужаськом. Зарядка лэсьтоно, физкультура занятиос но татын ортчытӥськом, музыкальный занятиос но, развлечениос но, праздникъёс, ваньмыз табере татын ортче. Сыӵе ик вӧл-вӧл интыын кӧлото нылпиос. Нош ар талэсь азьло ай та висъетын но крезьгуръя залын интыяськиз медпункт. Возьматӥм вал, кызьы пичи интыын ужано луылӥзы фельдшеръёс. Азьвыл медпункт нылпи садэн ик интыяз вал, но луиз сыӵе вакыт, гуртын нылпиос ӧжыт кылизы, соин ик висъетсы медпунктлы сётэмын вал. Берло аръёсы югдур нош воштӥськиз. Сюбегатэм нылпи садэ покчиос мырдэм тырыны кутскизы. Нылпи будэтын кутскиз, рождаемость повысилась гуртамы, мукет гуртъёсысь но тани лыктыны кутскизы, Байсарово, тӥни со бигер гуртысь, Удмурт Киясово, со марий пор гурт шуиськом, Троеглазово тоже ӟуч гурт, но со милям муниципальное образование уг пыры ке но, но ми тыршиськом сыӵе нылпиосты шедьтыны, чтобы ваньмыз нылпиос мед ветлозы нылпи садэ. 40 адямилы чакламын та садикмы. На данный момент 39 нылпи милям. 2 миллион манет тыр выльдэм-тупатъям нылпи садын матысь аръёсы югдур воштӥськыны кулэ ӧвӧл. Татын шуныт, югыт, вӧлмыт, инты ваньмызлы тырмыт. Одӥгез спальня но сиён пӧран инты тупатъямез кулэ кароно. Выжъёсты, вӧлдытэз борддоръёсты выльдоно. Нош соиз ини мукет сюлмаськонъёс. Медпунктлы нош выль инты висъязы, кылем арын гуртэ модельной ФАП пуктӥзы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куартолэзе Удмуртиын Россиысь йӧскалык театръёслэн «Театр и дети» нырысетӥез фестиваль-конкурссы радъяськоз. Ужрадэ пыриськозы Удмурт шаерысь но мукет улосвылъёсысь нылпиослэн но егитъёслэн анай кылын шудӥсь театр коллективъёссы. Фестиваль кык этапен ортче. Нырысетӥез элькун этап, кудӥз радъяськиз Удмуртиысь театр коллективъёс пӧлын, йылпумъяськиз. 50-лэсь трос куриськон вуиз. Фестивалез радъясьёс соос пӧлысь туннэ укмыс тужгес но зол коллективъёсты быръизы. Номинантъёс пӧлын Удмурт кун университетысь егитъёслэн «Ватка» нимо театр студизы. Кылдӥз со 2011-тӥ арын. Этностудилэн репертуараз удмурт писательёслэн произведениоссыя пуктэм куать спектакльёс. Фестивале удмурт поэтессалэн Лариса Ореховалэн кылбуръёсызъя пуктэм «Ярдуртэм нюлэс» уженызы пырисько. Жаляса верано, туннэ Ижкарын удмурт кылын ужась театр коллектив ми сяна ӧвӧл. Соин ужрадлэн кулэлыкез бадӟым, шуэ «Ватка» этностудилэн кивалтӥсез Василий Ушаков. Кемалась таӵе бадӟым фестивальёс ӧй вал ни. Но нылпиос асьсэос тодӥсько, нылпиос бордын асьмелэн азьпал улонмы. И соосты пыртыны кулэ со театральной искусстве. Ну, карын тодӥськом туж уно нылпиослы сӥзем спектакльёс. Но самодеятельной коллективъёс нырысьсэ таӵе бадӟым уже пырисько, самодеятельной театръёс. Фестивале пыриськыны валтӥсь курон — постановкаос одно ик луыны кулэ анай кылын яке выжы калыкъёслэн литератураысьтызы басьтэм произведение. Элькунын ортчись этапаз вуэм ужъёс кыкез бигер кылын, укмысэз удмурт кылын но кылемъёсыз ӟуч кылын. Али радъясьёс бадӟым уж бордын ужало, со видеоэстэм ужъёсты эскеро, но куинез соос пӧлысь тужгес но устоосыз Удмуртилэсь данзэ фестивальлэн Россия этапаз утёзы. Куартолэзе ортчоно этапаз, кызьы туннэ тодмо ини, пыриськозы Бурятиысь, Марий Элысь, Москваысь нылпи но егитъёслэн театр коллективъёссы. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна ваньмыз, ӟеч луэ.